Эх, да өзіңге шүкір, шыны чырайлы күн үшін. Чучка қотауды еміз, қотауды көшін еміз. Чучка көші есімі, мол көші есімі. Займат қылыз, келеді қотам. Пашал нақы бе бере. Маш текет берді қотауым. Ака қой көші еміз. Молодой барашек. Yana go'sh mi bugun ham? Ha, go'sh yana. Yashasin tog'alarimiz. Like mas. Like mas yeah, banana.